Umur 20-an udah punya passive income. Emang bisa ikut gue ngurus passive income gue yuk? Sumpah bukan afiliator. Tapi bentar, kalau lagi kesini tuh wajib banget mampir dulu ke Hideaway Cafe. Menu cewek mamba hari ini yang lucu pakai TJ kayak milky regal gini. Cirengnya sumpah enak banget. Chicken katsunya juga saranghei. Yuk lanjut hustling. Gue tuh lagi ada di Anarta BSD dan sekarang nih lagi kontekan karena kebetulan ada satu kamar yang lagi kosong. Tunggu. Ini tuh apaan sih kak? Ini tuh kos-kosan ya? Mana punya duit, gue bisa beli kak. Ngadi-ngadi dah. Well guys, let me explain my first ever passive income. Satu bangunan ini cicilan per bulan start di 5 jutaan. Total ada 6 kamar fully furnished dan siap huni. Kalau kalian kasih rate per kamar 1 juta aja, udah nutup kan? Bahkan lebih buat bayar cicilan. And let me remind you guys, kalau ini di BSD, surrounding dan marketnya pasti udah oke banget. Jadi umur 20-an udah punya passive income? Jawabannya bisa dong. BTW unit Anarta udah tinggal dikit loh.